Kuba era twali twidi nti mu myaka mitono twidha kuba ni standard gauge railway ng'etambulira ku masanyalaze. So nga tuli kukola butatenduka okubona nti generation capacity tugipushinga up, nti ni bwe tuba ni train eyetaaga 200 megawatts to run, masanyalaze galiwo. Ni bwe tuba ni factory eda cement, factory eda kyeda gold, amasanyalaze teba issue. But I'm glad nti that contribution was made and that critical factor has been dealt with. Issue eyindi ebaire mainly ku bya amataka. Amataka, government ya NRM yataawo district land, yataawo obukiiko bw'amataka sub county, ku district, then ne Uganda Land Commission, kuba abo n'abalina obuyinza okugaba amataka, public land, mu Uganda yona yona. Ettaka erindi liri mu Uganda Investment Authority, aye era lyona balitola mu Uganda Land Commission. Okustreamlining ebintu by'okugaba amataka byaba nga bikulu ino mu kwizaawo economy. Ife twena twena abazira ssente, buli lwoba n'ekyapa okijja wakisingayo mu banka, bakuwa ssente wasobola okyola emirimu gy'oyenda. Abayindi abo bona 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 betubona abakoze business bakozesa ssente dda banka, aye nga bawayo ebyapa. Era ye olugula ekintu, olugula enumba ng'oti neeno, afuna mangu ekyapa, yakigemaku, yakitwala mu banka, bamuwa sente, yajja yataawo factory. Obuzibu bwe tulinabwo nti ife abairugavu, nenze nkyo kuba obaire olukunkobanga nti aye lwaki abantu baife obwavu bukaali bunene wano. Ole bwaba n'enumba ng'oti neeno n'abaaku n'ekyapa, alowooza nti kyakutereka mu drawer. Oidi zenna n'ekyapa kyange kiri mu safe, kiri wansi wa kitanda, ntenduka ku kitanda ekyo n'ekyapa kyange kiriyo. Perano edo sente de wakozesa okuzimba enumba ozira bw'ojja aditoolayo. Okutoolaku ng'ogiire weewoleraku ku kyapa ekyo, banka yakuwa sente, wakola bizinesi, wasobola okwezimba, wakola n'ebintu ebindi. Aye ife bw'oba n'eitaka okyejja omusoga avaluinga ino eitaka, omukazi n'eitaka. Aye ali kubivaluinga libikozesa ki? Mperano the modern way of doing things nti buli lwoba n'ekyapa olina okugema ekyapa ekyo kikuyambe. Era NRM yalengera ekintu ekyo, yakoba nti we must democratize the means of wealth, of acquiring wealth, and the most basic and fundamental thing in that regard itaka, n'okuyamba abantu bafune title. Perano twataawo ni MZOs. Ebyapa babigabira mu regional headquarters, nga wano Idinda twa computerizinga buli kintu, era ojjaawo bakukolera ekyapa, tiwoketaaga kujja Kampala oba Ntebe. Ekyo kyabanga kyandituyambye. Aye ekibi n'okuba nti omukisa ogwo NRM government gwe yatuleetera mu kitundu tituli gukozesa. Nga bwe nkukobeire, olwakati ekyapa kyange tokigemaako, era waka omukyala n'abaana baabanga bali kubuuza ekyapa kiriwa, aye ng'ekyapa ezira mulimo gwekirikola. Amayumba gano getuli kuzimba buli wantu otaamu sente, oba oliawo otuuka n'okufa nga tidiviire eyo. Aye bannaife abagwira buli lwafuna kyapa ati ng'akirumusa akitwalawa kumuweera ku sente. Kasita oba nga sente odikozesa bulungi, togire mu kwedalabya, okwewola kuzira ku buzibu. So nenze mbatolereyo ekintu ekyo. Mpirano bino ebyamakolero agandi goli kwogerako, abantu bajaka nti ekituufu amakolero gaali gagwire, ate ne kubanga ife twasomera batukobanga ati Idinda ni industrial capital ya East Africa. Yalinga ni industrial capital ya East Africa. We lost out time mu biseera bya Amin. Pera ni privatization yona yaleetamu ekizibu, kuba abantu abandi abagula factories dino edaali edda gavumenti tibadikozesa bulungi. Aye singa bali badikozesa bulungi, twandibaye kisobola okusustaininga momentum gye twaliku, twasigala nga tuli ku right. Abantu baida nga NRM yakaida, privatization yaida, abandi bagula factories dino, abandi bagula bo nga balowooza nti dida bakolera ino, abandi ndowooza baali bazira expertise emala kudi managinga. But also the economy has been changing. Kuba wale nga Okukuba ebifaanani bakozesa kamera edhetaaga okugulira mu firimu. Mperaano okukuba ekifaanani oba n'eisimu wakozesa ekyo, era ni firimu togibonaku. Mperaano bw'oba nga wali otaire sente dho mu kukola firimu edh'okuta mu kamera, Eno ni Gangamuka ku Baba TV. Eno ni Baba TV, Obusoga Bulaire. Waliwo abagamba nti okuyiiya emizannyo si muzannyo. That is the question. Ng'olina okwewaayo n'okukkiririza ennyo mu ky'oyiiya. Zizinga, that's not your seat. Ate mwattu olina okubaayo n'omuntu akuyambako. Bro, you got this, okay? You need to fix all the discrepancies in your account. Hey, listen! No, you listen. All I wanted was to be your friend. Naye olowooza omuntu ng'ekyo kimuli mu musaayi ebyo bimulya, anti aba yazaalibwa kukola ekyo. Scene 5, take 2. Tega Pearl Magic, Pearl Magic Prime ne Pearl Magic Loco olabe emizannyo egyaffe egy'Abannayuganda ku DStv ne GOtv Uganda kwokka. You also believe that I killed George. Sigala ng'oyungiddwako olabe engero zaffe ennyuvu n'obuzannyo obunyuma nga bikoleddwa mu ngeri eyaffe ey'ekinnansi. Da computer bonabona bali kubasomesa ebintu ebyo basobole okuba relevant in a modern setting, in a modern factory, in a modern economy. Now that oyogere ku kyokusoma, we know what mu Busoga wano twalina amasomero. Nga bw'oyogera ku masomero top 10 schools, toyinza kubuusa Busoga College maiso, toyinza kubuusa Kiira College Butiki maiso, toyinza kubuusa Jinja College maiso. Twalina Namasagali ekamuli awo, twalinawo Namasagali wane ku luguudo lwa Namalembe awo twalinawo essomero lya primary. It was a very big school. Aye twidde nga tubona nga amasomero gano gaidde nga gakendeera influence yaago n'abantu bebafulumya, kuba Emakerere nga owulira nti Emakerere okujja nga senior 6 ebibuuzo biize, abaana betwayingizanga Emakerere nga buli omu alingira amasomero ga Mubusoga okusinga. But what do you think should be done in this case? Wabairewo okwiririra mu masomero gaife. Ekirungi ekiriwo nti abantu baife, ndikwenda balekeza akantu ako, abantu baife bali abakulembeze balikola ino okubona nti amasomero ago gairawo. Kuba mperaano bw'ojjanga ebutiki obona nti there are changes that are taking place. Bw'ojja emwiri, the infrastructure has been revitalized. Bw'ojja ewanyange, it's the same story. Bw'ojja eiganga Girls, it's the same story. Incidentally, eri amasomero go batwogerako agalikola obulungi mu Uganda yona yona, Iganga Girls is one of them. So there is a serious attempt okubona nti standard y'amasomero gano gairawo. Bwe nali member wa parliament, nalwana ino okubona nti amasomero gaife agali mu kitundu kyaife kino gonagona ngataaku amasanyalaze, ngataaku amaadi aga national water, ngataaku solar, ngataaku n'enguudo dda kolansi edituukayo. Fact, bw'ovuga okuva wano noka nti ojja Butiki, obitaano wagenda Mulesa, wayingira yambuka bwambuke, yes. Kolansi. Kolansi. Wavuga wajja ewanyange, wava Yina kolansi mwerere. Watuuka ku lukiiko, waniina nga jja wakyabazinga, kolansi mwerere. Bw'ojja St John Wakitaka, wona kolansi. Wetujja okuba weene. Wetujja okuba. So. Twakola deliberate effort okubona nti kolansi atuukayo but programs edh'okusoma dheene tuli kwongeramu amaani aye nenda okubiriza n'abazaire abaana okusoma obulungi oluisi kisinziira wa yebali kuva. Bw'oba nga omwana aviire waka nga abazaire bali kuta eisira ku bintu eby'okusoma, omwana oyo ali likely okola obulungi. Omwana bw'ava waka nga n'ebintu bya discipline biziramu, ni bw'anaaja ku isomero, issues edh'okola homework, issues edha discipline dhiba tidhimugemaaku, omwana oyo ajja kuba problem mu isomero eryo. Aye n'abazaire okujja okucekinga ku baana, omwana ali kusoma atya, omwana yatuuka ku isomero, omwana bw'akuleetera report oli kugibitamu oba be. Era ntufunye obuzibu, abazaire abasinga obungi bakukobera bwe bali busy, yeerabira n'okulinga ku homework w'abaana, yeerabira n'okulinga ku report n'okusasula fees. Baakakyoidi Museveni yatukoba nti abaana bajja kusomera bwereere, UPE, USE, abaana ba Museveni ife atuwaire mulimo gwa kuzaala kyonka. Now eyenkola nkyamu, eyenkola nkyamu. Honorable, nenze ekyo okyogere ng'olinze mu kamera, ate naddala ng'oli ku kyemphasizing eri Abasoga. No, kino ekintu ky'okusoma, abaana abanaasoma obulungi entandikwa yaibwe erina kuba eva mu maka gye bava, kuba omwana akuziibwa n'obuvunaanyizibwa, omwana akuziibwa nga ID.